Бүгүн бэс ыйын 14 күнэ Үөһээ Бүлүү улууһугар кэлэммин дьэ бу биир нэдиэлэнэн аны манна Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах. Ону дьэ бу Таатта улууһуттан Баайаҕа нэһилиэгиттэн кэлэннэр бу Уһанаайдьа биригээдэттэн көҥүллэтэммит киирэммит бу кырдьык устаарынабын, ону бу балаҕан иһин кырдьык киирэн көрдөрүүм. Сип-сибиэһэй мас сыта дьэ бу Үчүгэй баайбыт балаҕаннара оо дьэ бу мастар айан адьаҕай үчү оҥорбуттар. Манна буоллаҕына дьэ бу көмүлүөк оһох турар. Көмүлүөк оһох уонна дьэ бу диэн анараа өттүгэр бараммыт эмиэ Дьэ бу үрдэ улахан улахан ыалдьыттарга диэн анаан ураһа туруорбуттар. Таһа былаана дьэ бу хатыҥ туга, ону ханнык эрэ оҕуруо куораттан аҕалбыттар диэн эттилэр. Биһиэхэ маннык арааһа маннык улахан дьэ хатыҥ туоһа арааһа суох буолан Россия дьэ хантан эрэ оҕуруо Сибииртэн аҕалла диэн кэпсээтэ. Бу дьэ убайым дьэ Николай Бускаров кэлэн дьэ бу быраатын сүөһүдэринэн кэрийтэрэн көрдөрө сылдьар. Махталбын этэбин уонна дьэ бу ураһаны киирэн кыратык эмиэ устан ылыахха. Диаметра биримэ 10 метр Оо, бу олох газон тугунан тэлгэммит эбит. Футбольное поле диэнин курдук майгынныыр. Дьэ уонна манна оһуор симиир бөҕөтө. Бу эмиэ туос оҥоһук курдукка дьэ бу оһуордаан оҥорбуттар сэргэ курдук бу тураллар. Ол эмиэ дьэ орнамена дьэ бу туостарын ис өттүн да көрөн иһин дьаада улахан размердаах дьэ туостар аҕаланна бу сыбаанна дьэ. Хата ымара дьоло дьикти эбит. Маннык дьэ ураһаҕа бастакыбын киирэмин дьэ туос бүрүөһүннээх Үөһээ Бүлүү улууһа дьэ уосчанан хаҥалыы, хахалыы тыыны киллэрэринэн үрдээн дьэ кэнник Манчаары спартакиадатыгар даҕаны сылдьаммын көрөммүн турабын. Олох дьиҥнээхтии хахалыы тугу сылдьан тутуһаннар урукку традицияны диэххэ киллэрэннэр дьэ үрдээх үчүгэй мындырдарын киллэрэннэр араас оҥоһугу барытын оҥороллор. Бу дьэ олох көхөлөрө кырдьык бу Хаппахчы диэн тема Ээ, бу арыллар иһин дьэ үчүгэй баатык оҥоһуллубут эбит. Аа. Маны тутан хабан олох чугастан көрүөххэ дьэ. Оо, хадары Биир маннык усталыы тугу хаҕалаабыттар. Почти Оҕуруу дойду дьэ хатыҥнара дьаҕай улахан буоланнар бу арааһа дьэ туостара оннук улаханнык размердаах туостара аҕал биһиэхэ пока биһи хатытына это пока дьэ муруо да биһи да хатыммыт бэйэбит туохпутугар үсэ бээ улуу гымман дьэ биһи хахабыт сирэ хатыҥа тымныы айылҕа тыйыс айылҕа дьэ улаханнык үүммэт улахан гына үүммэт буолан бу оҕуруу дойдуттан хакаастааннар аҕаланнар дьэ бу оҥорбутта үһүдэ иһиэдэрэйдик Дьэ, алдьархай да манна өссө баҕа манна өссө эбии тугу оҥорон биэрэр буоллахтарына олох сөҕүмэр үчүгэй үлэни оҥорбуттар. Ийэ сүрдээх киһи, дьэ манна бу Николай Бускаров атаҕынан хааман 10 метр баар эбит диэтэ. Дьэ ол таһыттан көстүүтэ холобура бу арыыраахтан көрдөрдөххө. Игра башнялар курдук. Америка. Дьэ уонна маннык арыйар аахтан көрдөрдөххө уол эмиэ дьэ араас оҥоһуктар онно тураллар. Дьэ бу Бүлүү эбэни үрдүттэн өҥөйөн олороннор дьэ ыһыахтыы иһирдэрэ айыкка биир бу Үөһээ Бүлүү улууһун хаамай эмиэ кэрэ көстүүлээх иһигэр ыһыахтыы иһирдэрэ турар эбит. Атын сирдэргэ ханна наһаа маннык уу аттыгар иһин буолбакка эрэ быһалаата. Манна буолла дьэ олох Бүлүү эбэни үрдүттэн өҥөйө олоронно дьэ бу. Дьэ ону алтан сэргэ турар сиргэ баран иһэбит. Күрэхтэһиилэргэ барабыт бары мантан напутствиелан барабыт. Бу Манчаары спартакиадатыгар спортивнай оонньууларга манна кэлэн дьэ бу Манна кэлэннэр бары илиитинэн мантан күүс энергия ылан бараҥҥыт дьэ Быйыл да Демир Бороҕоҥҥо барыллара кэлэллэр. Кыайыыларын. Дьэ түстээбит дьэ. Арааһына дьэ ылларга манна Николай Бускары бэйэтэ да кэлэн алгыс ылан баран дьэ итиилээхтик кыттыбыт сирэ. Уонна Таһдаана Трофимова даҕаны Эрчим Баппаҕаай, Николай Николаев Любомир, Үөһээ Бүлүү Убаар Тимофеев, Платон Саввинов онтон даҕаны атын уһулуччу итиилээх спортсменнар манта кэлэннэр алгыс ыланнар алгысчыт киһини ыҥыраннар манна дьэ этии этиттэрэннэр уот оттоннор алаадьынан айах тутаннар дьэ күүс-сэниэ ыланнар улахан күрэхтэһиилэргэ мантан дьэ хомунан бараллар эбит. Ол ыраахтан көрдөххө дьэ ыраах аал луук мас ол турар уонна дьэ бу эмиэ ураһалар тураллар. Бу түөр буллааны бу туора дьик кэнсиэйдиир кэнсиэйдиир инсик быһалаах. Манна бу туора тимиринэн үчүгэй баа хомус оҥорбуттар. Уонна ол өттүгэр эмиэ ол туора дьэ кэнсиэйдии дуу, муода көрдөрөр дуу, дьэ сыана курдук быһалаах. Дьэ кырдаайыта дьэ Үөһээ Бүлүү кырдаайытын дьэ чүччү сүрдээн эрэбин урут манна оттуу кэлэ сыртахпына дьэ айахпын аттахпына айаҕым ийэ дьэ кырдаайы баа киирэ буолар этэ. Мин оҥоойук да оҥоойук киирэтим Чурапчы тылынан ону убайым дьэ манна кырдаайы да кырдаайы диэччи. Ол оттуу барабытыгар Арай дьонум убайым дьэ оттуу барарга дьэ туора дьэ сиэккэ курдук маарылла курдук тугу төбөтүөккэтин барбытым хата ньээ суохту диэбитин ээ ситэ маннык сылдьар инибин дии санаабытым дьэ оттуу сиргэ тиийбиппит аа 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 тасыана дьэ бу Бүлүү эбэ үөһэттэн көстүүтэ Хатаан ыллыырым буолуо, оо Бүлүү, оо Бүлүү диэн туора ырыа баар этэ. Ону хомойуох иһин миэхэ музыкальнай өттүгэр ырыа өттүгэр туох да бэриллибэтэх. Ол да буоллар кырдьык бу айылҕата үрдээх үчүгэй сиргэ ыһыахтыы сирэ турара үрдээх табыгастаахтык оҥоһуллубут. Суол бөҕөтүн оҥоро сылдьаллар. Бу ыһыахтыыр сирдэри кэлэргэ исписээннэ асфальт суол ыйын уура сылдьаллар. Онон дьэ сүрдээх улахан үлэ бөҕөнү көрсө сылдьаллар эбит. Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо уонна да бу атын даҕаны чымаан ыйытан Таатта улууһун Баайаҕатыттан иһин кэлэ сылдьан уһана сылдьар дьоно бааллар. Маҕан тахса дьон этэр Дьокуускай куораттан кэлэн уһана сылдьар дьон эмиэ бааллар этэ. Тэ араас улуустартан манна кэлэннэр күүс-көмө буоланнар бу Олоҥхо ыһыаҕа тэриллиитигэр эмиэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрэн үлэлии-хамсыы дьонно бааллар. Ханна баҕарар оттон улахан тэрээһинэ буола сылдьар оннук буолааччы. Дьэ пока манна.